Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 2, êlan 13 truh kơ êlan 15, êlan 19 truh kơ êlan 23. Leh phung knhâo đuĕ wĭt, mâo sa čô yang adiê bi êdah kơ Yôsep hlăm klei êpei hŏng lač: Kgŭ bĕ ih, mă ê điêt wăt amĭ gơ̆, đuĕ nao kơ čar Êjip. Ih srăng dôk tinăn truh kơ hruê kâo srăng lŏ hưn. Kyuadah mtao Hêrôt dơ̆ng duah mdjiê ê điêt. Yôsep kgŭ mtam, ñu mă ê điêt wăt amĭ gơ̆ đuĕ nao kơ čar Êjip. Ñu dôk tinăn truh hruê mtao Hêrôt djiê. Snăn čiăng bi sĭt asăp blŭ Aê Diê mơ̆ng ƀăng êgei pô ba asăp Aê Diê snei: Kâo iêu leh anak kâo kbiă mơ̆ng čar Êjip. Leh mtao Hêrôt djiê, yang adiê lŏ bi êdah kơ Yôsep hlăm klei êpei ti čar Êjip snei: Kgŭ bĕ, mă hđeh điêt wăt amĭ gơ̆ lŏ wĭt bĕ kơ čar Israel. Kyuadah phung duah mdjiê hđeh điêt djiê leh. Yôsep kgŭ mtam, mă hđeh điêt wăt amĭ gơ̆ wĭt kơ čar Israel. Ƀiădah ñu hmư̆ Akêlôs bi hrô kơ ama ñu Hêrôt kiă kriê krĭng Yuđê, ñu huĭ amâo jhŏng wĭt tinăn. Leh mâo klei hưn hlăm klei êpei, ñu nao kơ krĭng Galilê, leh anăn dôk hlăm sa boh ƀuôn, bi anăn Nasaret, čiăng bi sĭt klei blŭ mơ̆ng ƀăng êgei pô ba asăp Aê Diê snei: Arăng srăng iêu ñu mnuih ƀuôn Nasaret.